Sigur ku si. Nos no tin solushon na e momento aki ainda, pero loke ta hopi importante si ta ku tin ku start un diálogo ku diferente partido. Pasobra manera bo sa e tiramentu di sushi, kreamentu di dumpnan aki tin un rason pa keda tuma lugá dor di intervenshon di gobièrnu mes. Gobièrnu a hasi sierto kosnan den pasado ku a punta ku awe nos ta ku e situashon akinan. Sinembargo, bo mester bai papia ku tur e diferente departamentonan ku ta envolví pa asina nos atendé ku esaki, pa nos ataká e problema. Unda unda e konan ku nos ta konfrontando kuné no solamente ku e mini dumps, pero eigenlijk ku un parti grandi di e pais a bira un dump. Si bo wak kon manera den sentro di siudat bo ta haña kosnan tirá kanti kaminda, èrko butá kon riba sera, ke men hendenan a medio manera pèrdè gevoel pa loke ta trata mantementu di e pais. Anto awor aki mester bin dus un un approach kaminda ku no solamente ta bai tin un lugá pa por depositá por ehèmpel sushi, ta bai tambe mester tin un forma pa kontrolá esnan ku ta violá lei. Pasobra ora ku gobièrnu mes a bisa hala atras, laga e pais bai full fo'i kontrol, anto ora bo ta mira kende ta pensa ok, si ta lòs laga bai tin ban nos tambe ta dumei. Pero e kos ei mester bai wòrdu den forma di informashon, komunikashon pa nan ya adaptá nan komportashon, pero hopi importante tambe ta bai ta pa bo por handhaaf. Dus mester tambe tin aktuashon di parti di outoridat pa atendé ku esunnan ku ta ta kometé sushi. Nos approach semper ta ta promé informá, pidi kooperashon i despues di esei bin ku sanshon. E sanshonnan tin ku ta bai ta pisá pasobra ku despues ku bo haña oportunidat pa bo solushoná bo problema òf konhuntamente nos a sierto palabrashonnan i bo no ta kumpli, e ora e último úniko kos ku ta keda nos ta pa aktua e ora ei ku ku man duru kontra di esaki. Loke ku nos a kuminsá na a manera boso a mira ta hasi dus un e área di Binnenstad limpi. Nos ta bai sigui riba esaki den e dianan ku ta bini nos dilanti, pero tambe nos ta bai tira un bon bista ariba kiko ta e retonan ku ta wòrdu konfrontá kuné, dikon kosnan bai for di mas te. Osea, e tin un parti grandi di aber ku e forma di traha, e forma ku gobièrnu mes tambe a aktua kontra di di sierto hendenan, pero tin otro faktornan tambe ku ta importante pa nos tene kuenta kuné. I manera mi por bisa pueblo, pueblo ta mira i a tende nan gaba hopi kuenta di surplus. Nos a mira awor aki nan surplus di sushedat den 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 kaya, surplus di di falta di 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 trahadó, surplus di falta di kapasidat i falta di planifikashon. Ke men bo tin bo tin un surplus den negativo. Anto ta keda hopi importante pa pueblo realisa kada bes ku mi a bai fe gobierno esaki loke nan ta hasi. Anto ora bo bini den gobierno bo tin bai atende ku tur e problemanan ku nan ta krea i laga, esei nan ta bisa bo a krea mega debe. Pero ora ki nos tin mega problema na e pais akinan pa loke ta trata maneho, pa loke ta trata limpiesa, pa loke ta trata areanan ku ta pa hende por move, bo ta mira hopi kaminda no tin ni lus mas, kareteranan kibra, asera kibra. Sushi tur kaminda, adikto drumí den sentro di siudat, sunú pasobra ku ta na bira doño. Ke men ègt un pais den dekadensia i mi ta spera ku na momento ku poko poko bo bai ta gana esaki bèk, e tin un preis, nos lo tin ku paga e preis ei huntu, pero mi ta kere tambe nos mester kuminsá tene hendenan ku a kousa e desaster aki responsabel pa nan mal maneho i nan mal echonan ku nan a kometé kontra di e pueblo. Den su interviu mainta, minister a bisa skonde pa problema schuif pa problema pa otro hende tabata e manera di goberná di mep algun. Si, sigur bo ta mira, no? Pasobra bo ta wak ku tin diferente problema ku ta ku ta presente den e momento akinan. Anto mi ta tende ku si ta tin reunion na desèmber, tin reunion otro siman, tin reunion mañan, pero ken ta bin ku e solushon? Ken ta esun ku ta responsabel? Ken ta wòrdu ken por wòrdu teni responsabel na momento ku algu sosodé? Bo ta mira ku tin un schuifmento di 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 responsabilidat i bo ta mira tambe ku nan ta krea Sierto departamentonan por ehempel a yega lanta un departamento pa loko, no tin un struktura drechi, no tin un chain of command drechi, niun hende sa kiko ta hasi, anto esei ta buta ku tin kosnan ku mester pasa i ku por pasa mas lihé ku nan ta pasando den e momento akinan pero no ta pasa pasobra ku dor ku niun hende ta duidelijk ken ta responsabilidat, niun hende ta ta tuma e pasonan ku nesesario. Esei ta un kos mi ta lamentabel. Pero e ta realidat ku nos ta mirando i bibando den e momento aki i den den e dia i simannan ku ta bini dilanti lo mi bai den mas detayes tambe pa mustra pueblo kaminda ku dañonan a wòrdu kometí i ta wòrdu kometí den e komunidat i hopi hende ta hasi show pero no tin solushon.